IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. In the Ulwana, the Governor Cecilia Araneta Marcos ken Vice Governor Matthew Marcos Manot tok ti Capital Express ken maikadwa bansada ti rice assistance distribution ilit tingras gagem ti programa a maipaay dagiti bagas a kasapulan dagiti umili kang runaan na karigiti nakukurapay a residente wenno pamilya iti ilit tingras babaen iti daytoy aganwat gobyerno probinsyal na ipaayan dati access karigiti nagduduma a serbisyo agricultural, health, social welfare, veterinary, small and medium enterprise kenda dumapay. Gapo iti daytoy ket napalaos ti panagyama ti LGU Dingras iti PGIN wenno Provincial Government of Ilocos Norte gapo ta ininot ang makabangbangon ng dagiti pamilya ang nakukurapay. Mainaig iti daytoy ket agtultuloy ti suporta ti PGIN kanakwada. Para iti IFM News, I Dolores Martinez Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.